Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang terhormat masyarakat Tiaka, urang awak sadonyo di mana saja berada, baik di Tiaka maupun yang ada di perantauan. Alhamdulillah, ambo sendiri nan berada di rantau kini ko, sanak. Yo bana sonang ati mandonga bahwa kini masyarakat Tiaka lah mulai pulo bergerak baliak, yaitunyo untuak mambuek akses jalan manuju ka Aia Lanteh Batu, yang mana direncanakan jalan ko barupo jalan untuak roda empat atau untuak oto atau untuak mobil, yo sanak sadonyo. Jadi, kalau lah sudah isuak, oto bisa langsuang dari bawah, langsuang naiak ka ateh, tibo di ampiang Aia Lanteh. Ah, ndak ponek-ponek kaki bajalan lai. Rencana iko, iyo bona sabana rancak, sabana mulia, kito samo-samo badoa, semoga iyo terwujud andaknyo sampai salosai yo, sampai sudah jalan tu andaknyo, sampai isuak yo bona untuak dunsanak kito nan lai baoto, ah, bisa sampai ka ateh. Ma nan indak baoto, ah, jo Honda kan bisa pulo. Ah, nan indak ba-Honda jo kareta. Kok indak nio bakareta, ah, bajalan kaki tantu sonang pulo awak kalau jalannyo lah rancak. Samo-samo awak mangucapkan tarimo kasih saroto panghargaan nan sabesar-besarnyo untuak para pamuda kito, untuak warga masyarakat kito, baiak nan tuo, baiak nan mudo, nan olah bakarajo samo untuak mawujudkan cito-cito masyarakat Tiaka untuak dapek mamiliki jalan nan rancak sampai ka Aia Lanteh Batu. Iyo, sabonanyo iko lah cito-cito lamo ko sanak, lah sajak saisuak awak punyo impian, punyo keinginan untuak mamiliki jalan nan rancak sampai ka Aia Lanteh, bahkan kalau bisa sampai ka Puncak Nyunyuang. Usaha untuak mambukak jalan ko lah beberapa kali diadoan dari saisuak yo sanak, dari tahun 90-an saisuak lah baparancak jalan, lah barambah somak, tapi nan namonyo pasa jalan kan ndak banyak urang lalu. Katiko indak banyak urang lalu lai, ah, somak tibo baliak. Jalan somak baliak lai. Mudah-mudahan rencana besar nan lah digagas kini ko baliak dek pemuda kito, dek masyarakat kito, mudah-mudahan dapek andaknyo terwujud, dapek pulo berkelanjutan andaknyo. Jadi, sasudah jalan tu rancak, jan somak pulo baliak andak. Baitu sajo harapan kito basamo, dan mudah-mudahan untuak nan bakarojo, nan lah maluangkan waktunyo sarato maringankan langkahnyo untuak soto bagotong royong, walaupun mungkin ado karojo nan harus dikarojoan, sawah mungkin harus dikakok, tobek mungkin harus ka dilopohi, porak nan harus dipangkua, tapi di ari ko dunsanak kito itu maninggaan karojonyo khusus untuak dapek bagotong royong demi manunaikan tugas masyarakat untuak mambuek jalan ka Aia Lanteh tu, ah, awak iyo bona batarimo kasih banyak, iyo bona manyampaikan panghargaan nan sadalom-dalomnyo. Mudah-mudahan iko nantinyo dapek manjadi amal baik bapak dan ibu sadonyo nan akan dibaleh dek Allah Subhanahu wa Taala dengan pahala yang berlipat ganda. Amin ya rabbal alamin. Baitu sajo, salamaik pagi dari ambo, pagi ko sanak sadonyo, talabiah takurang, mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.